Ийэлээх буоламмыт күн сирин көрбүппүт, бу орто дойдуну күөх нэлэмэн халлааны ийэлээх буоламмыт дьоллоохпут бу сиргэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Чурапчы улууһугар Саха сирин ийэлэрин күнүн бэлиэтиир дьоро тэрээһини саҕалыырбытын көҥүллээҥ! Мин толору ийэкэм, минньигэстэн эриэккэс, хаймуурала сыттатын, күөл тумана сыттатын, ийэ сылаанылыам дуу, ийэ куһаанылыам дуу, Оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын, аҕыһым да аҕынным, аптаах түүн сылааһын, сүрэҕин да суохтаатым, Сүрэҕин тэбэр-тэбэр тыаһын, ийэ сылланыам дуу, ийэ кууһаныам дуу, оҕо сааспын саныахтын, оҕо буолан ылыахтын. Уонна күлүгүн уутуну учуутутук одуулуур, иэйэр сырдык хараххын имэрийэ көрүөммүн Ийэ сылланыылым дуу, ийэ кууһаныылым дуу, оҕо сааспын саныахтын, оҕо буоланыылыахтын. Ийэ сылланыылым дуу, ийэ кууһаныылым дуу, оҕо сааспын саныахтын, оҕо буолан ылыахтын, оҕо сааспын саныахтын, оҕо буолан ылыахтын. Бүгүн Саха сирин ийэлэрин күнүн бэлиэтиир дьоро тэрээһиммит студиятыгар ыалдьыттыы кэлэн олорор Чурапчы улууһун биир улахан Таныковтар дьиэ кэргэн күн күбэй ийэлэрэ Евдокия Таныкова. Баһаалыста, Евдокия, үтүө күнүнэн буолуохтун! Уонна дьэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буоларгын бука баһаалыста бар дьоммутугар дьэ кэпсээн сырдатара. Мин буолна Таатта улууһун Ытык Күөлүттэн төрүттээхпин. Онно төрөөбүтүм. Атаак буолна Баайаҕа саҥа олоҕор улааппытым. Эһэлээх эбээбэр. Кыра эрдэхпиттэн быһа оттон үҥкүүлүү спордунан дьарыктанабын. Оттон бииргэ төрөөбүт буолна бэһиэбий, ийэм буолна алтыс оҕо иитиилээх. Инньэ гынан барыта уолаттар бииргэ төрөөбүттэр. Соҕотох кыыспын мин. Ийэм, ийэм буолна бэйэтэ Мария Егоровна повар-кондитер үөрэхтээх. Уонна олоҕун тухары торговля үлэлээбитэ. Билигин буолла кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателинэн үлэлиир. Аҕам буолла строитель этэ Николай Григорьевич Бондарев. Дьоттон талыы талба Таатта кыыһа буоларын биһиги отон быйыл саҥа оттон биллэхпит буолуо. Евдокияны хайдах эрэ наар оттон Чурапчы кыыһа дии саныыбыт. Чурапчы одьулуунун кыыһа дии саныыбыт. Онуоха туран дьэ Евдокия Тааттаҕа улаатан, ити бэйэн эппитин курдук сөбүлээн, үҥкүүнэн, спордунан тон чөл олоҕу өрө тутар пропагандалааччы буоллаҕыҥ дии. Уоннаттан дьэ мин ыйытыахпын баҕарабын оттон бу ийэ киһи буттан орто дойдуга кыыс оҕо буолан төрөөн, ийэ буолар аналын толорон, оҕо уруу төрөтөн. Онуттан бу оҕо уруу иитиитигэр, оҕону сөптөөхтүк иитиигэ бэйэҥ бу ийэ оруола диэн дьиэ кэргэҥҥэ хайдах оту көрөҕүнүй? Ийэ оруолун бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэ эн хайдах көрөҕүнүй? Биһиги 1999 сылга Одьулуун нэһилиэгэр ыал буолбуппут. Атамнаевичтыын, онно саксаламмыппыт, убайга оҥорбуттара. Оннуттан онно олороммут биһиги уонна бастаан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыппыт. Оҕо доруобуйатыгар эт ас наада диэн пунанаар маҕаһыыннаах этибит гынан баран наар маҕаһыын аһа оҕо куртаҕар доруобуйа куһаҕан диэн буолна сылгы иитэн ииттэр тубааннаммыппыт. Онон тынаалаан сылгы ииттэн барбыппыт. Оҕолорбут инньэ кырдахтарыттан быһа маннык үлэҕэ сылгыга сыстаҕас буоллааппыттара. Аҕабыт буолнаттан дьиэ баһылыга аҕа киһи буолар син бир хаһан. Кини эппитэ хайаабыта барыта сокуон диэбит курдук аҕабытын өрө тутабыт. Алта уол улахан премьер буолар кини. А так буолна туох Кини баарына дальнобойщик буолан баарына үлэбитин иһин үксүн кини мэрдэр оттаһыыта оппут-маспыт, муспут диэбит курдук. Онтон суох бириэмэтигэр, конечно, үлэ барыта биирдиибиттэн хаалар. Сылга атаана, сүһэ атаана. Оҕолорбутун интернат школа үөрэттэрэрбит иккитинчи Ванькыллаха манна Чурапчы көһөн киирбиппит биһиги спортивный школа үөрэттэрэрбит. Ол иһин буолна манна киирэн бараммыт буолна Эмискэ баайы ахсыс оҕобун төрөөн бараммын туоһу туттан тахсарбар семей туох начинающий фермер граны кытта көрөрүм дуу диэмин докумуон биэрдим. Ону докумуонум аһаан хаалла инньэ гынан аны сүөһү ииттэн саҕалаатыбыт. Инньэ гынан ол Билин сүөһүлэрдээхпит, сылгылардаахпыт, онтон дьэ сибиинньэ, дьиэ элбэх Кэтэх хаһаайыстыба халыҥ. Хаас кус диир. Онтон барытын буолна оҕотох биэм кыайбаппын. Бары тэбис-тэҥҥэ дьаллар кэргэним, оҕолорум, уолаттарым, кыргыттарым. Так оннуттан Дьиэ кэргэним мин аҕабар аҕа уонна аҕа оруола хаамай улахан. Аҕа хаһан баҕар аҕа баһылык туохтаах дьиэ кэргэҥҥэ. Оттон ийэ диэн буолла киниэхэ өй-санаа өттүнэн улахан поддержка киһи буолуохтаах. Бу оттон аҕа баһылыкка ол эбэтэр эн оттон өй-санаа өттүнэн киниэхэ куруутун өйөбүл, өйдөбүл буолаҥҥын оннук Оттон олоххутун тэҥҥэ тутан олорор буолахат диэн сөп һэп. Уонна бу Даныковтар дьиэ кэргэн соторутааҕыта улахан наҕараада ылбыттара. Онон дьэ түгэнинэн туһанаммыт эһиги дьиэ кэргэни бүттүүн бу Россия таһымнаах улахан наҕараада ылбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бу наһаа наҕарааданы дьэ хайдах дьэ ыллыытый бу туһунан кыратык ыттатара? Тутан указка полна былырыын Владимир Путин укааһа уонна 2000 тахсыбыта. Онтон Москва барыахтаах, саас бара Москва ылыахтаах этибит. Ордубутун тутуохтаах этибит, оҕолорбутун дьэ бараммыт. Онтон иштаабыт наһаа үчүгэй да ону үөрбүппүт. Онтон онтон хомойуох иһин буолла ковид ыарыы мэһэйдээн сатаан барбатыбыт. Бу 27 сентябрьга ким Айсен Николаев куоракка Дом правительства туттарбыта киирбитигэр. Онтон бу наҕараада полный биһи үлэбит үлэбит уонна туппут сыаналана диэбиттэрэ. Оҕону иитиибит, бэйэбит эрэ киһи буолбакка бу эмиэ оҕолорбут улахан заслугалара эмиэ. Кинилэр баар буолан, кинилэр биэ күүс-көмө буолан Алтайдаах улахан наградаҕа түбэстибит диэн Онуттан баргытар улахан махтал этиэм этэ уонна туох баар ийэлэри күн сиригэр баар эбээлэри, эдьиийдэри маннык улахан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Бастакы уочарат биһиэхэ күүс-көмө буолбут Татьяна Петровна Бушкова баар. Кини бу наградаҕа аһаан улахан оруолу оонньуур. Дьиэ кэргэн отделын Чурапчылаан диэн. Оннуттан чэ дьоллоох буолун диэн. Оннуттан Евдокия эһиги дьиэ кэргэҥҥэ өссө даҕаны таһаарыылаах. үлэни ситиһии олох быстыбакка кэлэ турдун. Уонна оҕолоргут бэйэҕит курдук үтүө дьон буола улааттыннар диэн бу бүттүүн Саха сирэ, бүттүүн улуус тыа сирин олохтоохторун ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт баҕа санаабытын этэбит. Ол курдук бүгүн бырааһынньыктааҕы устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэлэн олорор Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах дьыалаларыгар салаа специалиһа Татьяна Петровна Бушкова. Дьэ, Татьяна Петровна үтүө күнүнэн буолуохтун уонна дьэ бастатан тураммыт эйигин уонна эйигинэн сирэйдээн бүттүүн улууспут, нэһилиэктэрбит туох баар ийэлэрин бука барыларын бүгүҥҥү бу чаҕылхай бырааһынньыгынан, Ийэ күнүн бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Үтүө күнүнэн биһиги Чурапчыбыт улууһун олохтоохторо Чурапчытааҕы дьиэ кэргэн улуустааҕы салаатын аатыттан күн күбэй ийэлэри, эбэлэри итиитик истиҥник буолаары турар Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Онтон ити эппитин курдук холобура ааспыт сылларга биһиги бу айылгыбыт үс сүүстэн тахса миэстэлээх саалатыгар толору ийэлэри мунньан олус үрдүк таһымҥа тэрээһиннэри ыытар буоллахпытына, быйылгы сыл бу быйылгы сыллаахха ийэ нэдиэлэтэ 11 чыһылаттан 18 чыһылаҕа дылы бара турар. Бу тэрээһиннэр барыта кэтэхтэн онлайн бара тураллар. Ол курдук хас биирдии нэһилиэккэ, оскуолаларга, норуот айымньытын дьиэлэригэр барытыгар бу ийэ күнүн үөрүүгэ, үөрүүлээхтик, үрдүк таһымҥа ыыта олоробут. Дьэ, наһаа үчүгэй оннуттан ханнык даҕаны түгэҥҥэ бу курдук олорон хаалбакка биһиги бу дьоммутугар сэргэбитигэр элбэх үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээри бу курдук онлайн даҕаны форматынан дьэ сүрдээх үчүгэйдик ийэ күнүн оттон бэлиэтээн аастыбыт диэххэ дии. Уонна салгыы оттон кэпсэтэр буоллахха бу ааспыт 2020 сылга дьэ Татьяна Петровна эн салайар отделын бу бүтүн республикаҕа бастыҥ көрдөрүүлээх үлэ оттон түмүгүнэн үлэ отдела буолбут дии. Онон дьэ бу туһунан бастатан туран эйини эҕэрдэлиэххэ эмиэ аһаа бу оттон сүрдээх улахан үлэттэн сыраттан таххарыммытын дьэ манна хантатахайын эрэ. Тыл кырдьык бу 2020 сыл түмүгүнэн, түмүгүнэн Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын мониториннааһынынан биһиги улууспут бу дьиэ кэргэн политикатын тарҕатыыга, өрө тутууга, элбэх тэрээһиннэргэ кыттааһыҥҥа диэн түмүгүнэн Чурапчы улууһа бастакы миэстэни ылан турабыт. Онтон бу биир эрэ киһи үлэтэ буолбатах, бу улахан хамаанда үлэтэ диэххэ наада. Манна улуус дьаһалтата сөптөөхтүк салайан, биһиги культураларбыт үлэһиттэрэ, биһиги дьиэ кэргэттэрбит көхтөөх буоланнар, ону таһынан оттон общественнай хамсааһыннарбыт биһиги улууспутугар олус күүскэ баран бииргэ тэбис-тэҥҥэ сылдьалларын түмүгэр оттон бу кыайыы кэлбитэ. Оннуга оннуттан дьэ маннык диэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Бу сүрдээх үчүгэй дьэ сыллата бириэмийэ олохтонон элбэх үгүс дьон оттон болҕомтотун тардан, үгүс дьон биһирээн, оннуттан бу биһи киэн туттар дьоммут буолар буоллахтара диэн Прасковья Ильинична Борисова премията дьэ олохтонон ыллата быйыл эмиэ олохтонно. Онон дьэ баһаалыста Прасковья Ильинична премиятын туһунан кэпсээн. Онтон бу Прасковья Ильинична Борисова аатынан премия биһиги улууспутугар икки киэн туттар ийэбитигэр быйыл олус төгүлүн туттарыллар. Бу премияны биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Саха Республикатын бастакы Ил Дархана, билигин Российскай Федерация Федеральнай Сүбэтин чилиэнэ, сенатор Борисов бииргэ төрөөбүттэрэ, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бу ийэлэрин, эбэлэрин Прасковья Ильинична сырдатан, оттон 2012 сыллаахтан быйыл ити эппиппит курдук онус сылын туттараллар, ол эбэтэр быйыл сүүрбэһис ийэ, сүүрбэ ийэҕэ туттарар, оттон сүүрбэ ийэни хабан туттараллар быйыл. Онон оттон биһиги күндү дьоммутугар, Бу улуус аатыттан, улуус дьиэ кэргэттэрин аатыттан, ийэлэр ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, наһаа үчүгэй оннуттан өссө биир солун проегынан быйыл диэн наһаа үчүгэй олоххо киирии буолла эмиэ оннуттан ол курдук элбэх дьон-сэргэ эмиэ биһирэбилин ылла ылыан ылла оннуттан мантан инньэттэн сылын аайы хайдах эрэ ыытыллар диэммит эрэнэн тураммыт истиэххэйин Татьяна Петровнаттан олус үчүгэй бириистэрдээх олус интэриэһинэй эмиэ ураты көстүүлээх конкурс буолан ааста. Ол курдук ийэни истиҥ тылынан кэпсиэҕим диэн онлайн видеоконкурстар ыытылыннылар. Аны дьэ бу конкурска дьон хайдах кытыннай? Онтон бу конкурс улуус таһымнаах дьиэ кэргэттэр иккардыларыгар конкурс ыытылынна. Саха АССР тэриллибитэ 100 сылын көрсө бу биһиги ийэлэрбитин сырдатар сыаллаах дьиэ кэргэттэр ийэлэригэр болҕомтолорун ууралларыгар аналлаах оннуттан киэҥ эйгэҕэ таһааралларыгар диэн анаан ыыттыбыт. Манна буоллаҕына бу биһиги эмиэ билэр киһибит Кузьмина Кулина Николаевналыын бииргэ үлэлэһэн бу маннык конкурсу ыыттахпытына оттон бу пандемия кэмигэр оттон биһиги ийэлэрбитин сырдатыахпыт этэ диэн бииргэ үлэлэспиппит оннуттан бу конкурсу таһаардыбыт. Бу манна буоллаҕына холобура дьиэ кэргэттэр 5 мүнүүтэлээх ролик устан ыытыахтаахтар. Манна буоллаҕына ирдэбил быһыытынан 2 мүнүүтэ роликка дьиэ кэргэн бэйэтин билиһиннэриэхтээх, ол эбэтэр биһи этэрбитинэн визитка диэн буолар. Онтон 3 мүнүүтэҕэ бу ийэлэрин сырдатан кинилэр уус-уран художественнай дьүһүйүү оҥоруохтаахтар. Бу дьүһүйүүгэ араас поэттар хоһооннорун, ырыаларын туһанан туһаныахтаахтар уонна бэйэлэрэ өскөтүн бэйэлэрэ айбыт хоһоонноох буоллахтарына, ырыалаах буоллахтарына бу биһирэнэр диэн. Дьэ онтон бу манна кыттыы оттон дьиэ кэргэттэргэ олус көхтөөх диэн бэҕэһээ биһиги дьүүллүүр сүбэ биэс киһиттэн турар састаап Оттон конкурсу көрдүбүт, олус үрдүк таһымҥа оҥорор уонна кыттар буолбуттар диэн манна сорох дьүүллүүр сүбэ чилиэттэриттэн биһиги бэйэбит олохпутугар наһаа элбэҕи ыллыбыт, үөрэннибит диэн оттон үөрэн астынан барбыттарын биллэрбиттэрэ. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит салгыы ийэни истиҥ тылынан кэпсиэҕиҥ улуустааҕы онлайн конкурс түмүгүн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ийэ күнүн нэдиэлэтигэр анаммыт иһирэх тылынан кэпсиэҕиҥ ийэни дьиэ кэргэн онлайн куонкуруһун таһаарар, кыайыылаахтарын биллэрэр үөрүүлээх чааһын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Ол курдук дипломат үрдүк аатын ылла Мария Константиновна Беляева Сылаҥ нэһилиэгэ итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уонна бирииһи туруорда. Букина Евдокия Спартаковна сэттэ оҕолоох күн күбэй ийэ Прасковья Борисова премиятын хаһаайката Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо. Ытыс тыаһа буолуохтун, салгыы салгыы биллэрэри көҥүллээн, дипломан үрдүк аатын ылары ситистэ Варвара Гаврильевна Орлова Чурапчы нэһилиэгэ Варвара ийэхэ итиистиҥ эҕэрдэ ыытабыт уонна бирииһи туруорда. Петрова Валентина Николаевна элбэх оҕолоох ийэ Прасковья Ильинична Борисова бириэмийэтин хаһаайката Хоптоҕо нэһилиэгин олохтооҕо. Варвараҕа тыстыһа, ол курдук салгыы лауреат үрдүк аатын ылла Екатерина Иннокентьевна Макарова Чурапчы нэһилиэгэ эҕэрдэ буолуохтун. Бирииһи туруорда Платонова Любовь Людмила Дмитриевна уон оҕо күн күбэй ийэтэ Саха Республикатын ийэҕэ үрдүк махтал государственнай бэлиэ хаһаайката. Салгыы лауреат аатын ылла Анисия Филипповна Барашкова Кытаанах нэһилиэгэ. Бирииһи туруорда Новгородова Валентина Ребовна сэттэ оҕо күн күбэй ийэтэ, Российскай Федерация төрөппүккэ Албан аат уордьан кавалера, Хоптоҕо нэһилиэгин олохтооҕо. Махтал буолуохтун биһиги спонсордарбытыгар. Салгыы лауреат үрдүк аатын ылары ситистэ Нюргуяна Егоровна Васильева Хоптоҕо нэһилиэгэ ытыс тыаһа. Бирииһи туруорда Таныкова Евдокия Николаевна аҕыс оҕо күн күбэй ийэтэ, Российскай Федерация төрөппүккэ Албан аат орден кавалера, Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо. Салгыы лауреат үрдүк аатын ылла Снежанна Егоровна Попова Төлөй нэһилиэгэ итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бирииһи туруорда Филимонова Феврония Петровна, аҕыс оҕо күн күбэй ийэтэ, Саха Республикатын ийэҕэ үрдүк махтал государственнай бэлиэ хаһаайката, Хадаар нэһилиэгин олохтооҕо. Салгыы бастакы миэстэҕэ кэллибит. Ол курдук бастакы миэстэни ылла Кытаанах нэһилиэгиттэн Пономарева Анна Гаврильевна ытыс тыаһа буолуохтун! Бирииһи туруорда Елена Любовь Егоровна, уон оҕо күн күбэй ийэтэ, Саха Республикатын Герой ийэ бочуот аат хаһаайката, Мындаҕаайы нэһилиэгин олохтооҕо. Иһирэх тылынан кэпсиэҕиҥ ийэни онлайн-конкурс муҥутуур кыайыылааҕынан Гран-при буолла Мугудай нэһилиэгиттэн Евдокия Гермогеновна Лаврентьева ытыс тэһэ болохтун уонна сүрүн бириис Тюрдун үс диагоналлаах Android смарт-телевизор. Бирииһи туруорда Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии дьаһалтата. Кыттыбыт ийэлэрбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ баҕарабыт дьоллоох туруктаах олоҕу көрсүөххэ диэри. Бу орто дойдуга кыыс оҕо ким эрэ кэргэнэ, ийэтэ буолаары, иэримэ дьиэни иччилээри, аҕа ууһу тэнитээри айыллар. Биһиги олоххо бэлэмнээх, инникигэ эрэллээх, тапталга сууланан, чаҕылхай оҕо саастанан улааппыппытыгар күн күбэй ийэбитигэр Евдокия Гермогеновнаҕа махтанабыт. Айбыт, аҕабыт Владимир Михайлович Лаврентьев сырдык мөссүөнүгэр сүгүрүйэбит. Кулууп уола Болуодьа уонна балыыһа медсестрата Евдокия үөрэхтэрин кэнниттэн Одьулууҥҥа саҥардыы үлэлээһин иһин билсибиттэр, таптал нарын иэйитинэн тардыспыттар. Уруулара уол дойдутугар Төлөйгө буолбут, кийиит сүктэн кэлбит үөрүүтүгэр дьол сэргэтэ анньыллыбыт. Евдокия Гермогеновна 30 сыл тыа сирин балыыһатын медсестратын түбүктээх үлэтин үөһүгэр сырытта, бэриниилээх үлэтэ доруобуйа харыстабылын туйгуна аатынан бэлиэтэммитэ. Оттон кэргэнэ Владимир Михайлович культура туйгуна ааты сүкпүтэ. Төрөппүттэрбит урууларын альбомугар суруллубут баҕа санаалар курдук Мугудай нэһилиэгэр олохсуйан, үс кыыска күн сирин көрдөрөн, сиэннэрдэнэн, хос сиэннэнэн олох дьолун биллилэр. Тыа ыалын сиэринэн кэтэх хаһаайыстыбаланан, үлэлэригэр ситиһиилэнэн, биһигини бэйэлэрин холобурдарынан ииппиттэрэ. Кыаммакка, кырдьаҕаска, кыһалҕалаахха илиини утары уунарга, айыы санаалаах буоларга, олох тэтиминэн хардыылыырга оҕо эрдэхпититтэн уһуйбуттара. Ийэлээх аҕабыт алгыстарын иҥэринэн мин улахан кыыстара Светлана журналист идэлэнэн, кэргэмминээн Владислав Диодоровтыын ыал буолан, уоллаах кыыс оҕолордонон, кийиит кыыһы көрсөн, эбээ, эһээ буоллубут. Бэйэм Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар кэргэним сир эйгэтигэр үлэлиибит. Улахан балтым Людмила Дьааҥы уола Дмитрий Гороховтыын сүрэхтэрин холбооннор, икки ытарҕа кыргыттарданан Чурапчыга олохсуйдулар. Балтым улуустааҕы Саҥа олох хаһыат редактор-дириэктэринэн үлэлиир, күтүөппүт иитэр производственнай комбинакка маастардыыр. Мурун бүөтэ кырабыт Влада быйыл үрдүк үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияҕа алын кылаас учууталынан үлэтин саҕалаата. Дьиэ кэргэммит үтүө үгэһинэн айылҕаҕа сылдьарбытын, сир астыырбытын сөбүлүүбүт. Саха ыалын сиэринэн үрүҥ тунах ыһыахха анаан-минээн алгыс ылан турукпутун бөҕөргөтөбүт, кэнчээрилэрбитин төрүт үгэскэ уһуйабыт. Саха дьахтара олус муударай, мындыр, ыллыктаах толкуйдаах, амарах сүрэхтээх. Ити кини айылҕаттан бэриллибит ураты бэлэҕэ. Биһиги ийэбит, эбээбит, хос эбээ, Маанылаах Далбар Хотун Евдокия Гермогеновна алаһа дьиэбит холумтана өрүү сылаас буоларыгар, тэлгэһэбитигэр сибэкки сипсиэрэ иһиллэригэр, дьон-сэргэ тоҕуоруһарыгар хас биирдиибит этэҥҥэ сылдьарыгар туохтааҕар да баҕарар. Бу буоллаҕа ийэ барахсан олоххо сүрүн баҕата. Күндэлэс күн уотун сылааһа сылытар күн ийэ сирбитин, күн күбэй ийэбит мичээрэ сырдатар алаһа дьиэбитин, кырачаан илиилэр кууһаннар чаҕаара, чуопчаара саҥаран, ийээ диэн минньигэс тылынан ааттааннар ыҥыран дьоллууллар. Ийэҕэ күндүттэн күндүтэ, төрөппүт оҕото чыычааҕа, кып-кыра сиэнчээни бэлэхтээн, сүрэҕин чопчутун манньытар. Тапталын сылааһын иҥэрэн, санаата сырдыгын сыдьаайан, бу сиргэ кынаттаан көтүппүт күн күбэй ийэни таптыаҕын. Ийэбит алгыһын аҕалбыт, күн сирин үтүөтүн биллэхпит, кэрэттэн кэрэни түстээри бу сиргэ ананан кэллэхпит. Амарах сүрэҕин сылааһа, күн уотун дьолунан мичээрдиир, сырдыкка ыралыы санаата, ыраахха үрдүккэ кынаттыыр. Күндү киһибитин быйылгы доруобуйа харыстабылын сылынан, үбүлүөйдээх сааһынан уонна ийэлэр күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Аар тойон аҕабыт Владимир Михайлович ыллаан хаалларбыт ырыатынан тапталга билинэбит. Сир үрдүн кэрэтин, күндүтүн суулуу тутан, кустук сэттэ өҥүнү суһумнатан эйиэхэ утары уунабыт. Ийэ бар бу сиргэ аан дойду маанньала аананнын киниэхэ барыбыт махтала Бу сири көрдөрбүт, бу сиргэ төрөппүт, биһиэхэ ийэбит, күн тэҥэ киһибит. Ийэ бар бу сиргэ, аан дойду маанньала, аананнын киниэхэ Барыбыт махтала.